I'm asking you tonight, you may have the gift, but do you have the giver? Apuni giver to ase na nai? Cell phone ekbar, kunba ekbar di sabo. I'll just show you an example. Just give me one cell phone. Stand here. Sabi, I'll show you an example. She's asking for a cell phone. I will present her this cell phone as a gift, right? So, moi taike gift di jaise. Aru etu cell phone bhitor te ki ki cholabole pare ase, bishi ase to. There are so many accessories, right? Games khelibo paribo, contact kuribo paribo, video sabo paribo, gana hunibo paribo, calculate kuribo paribo na. Sob news khan yate pa sabo paribo. So, etu cell bhitor te to bishi jinis thaki ase, which we can easily operate, cholabo paribo. So, ami to taike gift to di jaise, na? So, suppose ami to taike gift to di kena jai jaise. Now, tai to ami nathakile bi tai to gift to cholai kena thaki ase. Right? Ami nathakile bi tai gift to cholai kena thaki ase. And this is how it works. So like, moi to itya to tai logote pa dur hoi jaise to. Gift to di kena alag alag hoi jaise to. Right? Gift to apuni gift chola laga upor te, na? Apuni moi logote pa dur age te jai jaile bi, I may use you. Then, I may talk to my people, I will call you. Phone uthabi na ekbar. Ni, kan te rakhibi na. Aunty ke koi dibi, na, aunty Joshua ke koi dibi, ekbar 3 din fasting lobi de. So, apni pa tai ke kobo. Na, to hoise koile bi to disconnect hoise. So, Isor to ami khan ke eneka tarika pa cholai thakibo, right? Gift to di jaise koile to. Ami khan ke to message to deliver kuri thakibo. But am I with you? Question to. Am I with you? Because kunba ekta chor manu ba yate bilang ekdom daku ase kobi na, tai ke maribole ja ase kobi, ini maribole ja ase kobi. Is there anyone to defend her or protect her? Tai ke hohai kuribole tai ekla ase to. With that gift, she cannot do it. Buji ase na nai? That is why presence is needed. So whenever somebody to come, you know, somebody comes after her, I will stand before her. The giver will protect her, not the gift. De, aman etu bishi bhag etu miss kuri jai. Isor laga gift thakia hoise koile to Isor laga atma thaki jaise koile nohoi. We should understand. Isor laga gift hoise koile to Isor laga atma nathakile bi tai cholabo paribo, tai operate kuribo paribo, because it's designed that way. Juntu manu laga hath te jabo, etu to cholabole pare laga. It is designed that way. Atma laga gift to na eneka tarika para design kurise. So, I may give it to you, but I may not stay with you. It is up to you, ketia ami apni laga osor te thakibo na nathakibo, etu apni laga opor te ase. Then ami to apni ke di kena jai jabo. So you will forget me. Apni moi laga koa laga hisab te nohoi na, apni laga khushi khushi life te thakise koile to, ami duijon laga majo te distance ahi jabo. Distance ahi jabo. Aru etu distance ahise koile to, the more I go far away from you, the closer the enemy will come. It's like this. Now you come back, you come back. If I come, the enemy will go. Because there is a protector. There is this giver. Anyone getting my point or not tonight? Gift to ami khan thakibo bi pare, hoile bi dia laga, bana laga etu Isor to apni logote thaki ase na nai? Do you have that presence? Every one of us, we are asking for gift, but no one is asking for that giver. Etu karne, we must look into our spiritual life tonight. Do I have that presence of the Lord with me? Or am I just shouting out with an empty voice like, etu gift hoi kena ami shout out kuri kena thaki ase? We have to think about it. Nai? Hallelujah. Praise the Lord. Okay. You can sit down. I hope everybody understood, right? We may have the gift, but if we do not have the giver, then ami khan to hoise koile to in danger zone ami khan ahi jai. De. And how? Kineka ami khan Isor laga presence logot pa dur jai jai? Kineka ami khan Isor laga presence pa ami khan ke dur kuri? Of course, the Lord loves us so much. Moi alag revivals, alag program te bi moi etu prochar kuri kena ahi ase ki Isor laga morom na etu prochar kuri kena ahi ase. So, little bit of those things again. How are we separated from the presence of the Lord? How are we separated? Kineka tai logote pa dur hoi jai koise koile to, it's none other than disobedience. Disobedience. You know what? Ketia Eve to temptation te girise. Ketia Adam to temptation te girise. Takhan etu fruit khaba pap hoise ami khan to na, sob laga dimag te to ase to na. But it was actually disobedience because God told them not to eat that fruit. God commanded them, Jehovah tahan ke etu fruit tu nakhabi koise. Hoile bi tai jun tu hoise koile etu khaise. To kha laga matlab ki hoise? They have rebelled against God. Tai khan nakuribi koa tu kuri jaise to. So let's keep that fruit aside. Ek bar etu any fruit tu ami khan ke ni bujibole dibole nimite ase. So let's keep that fruit aside. But actual sin, actual things that separates us from the presence of the Lord is our own disobedience. And because of disobedience, tai khan ke Eden ba olai di jaise. From the presence of the Lord, tai khan ke Eden ba olai kena tai khan ke dukh bi ahi jaise. Aro ami khan ke muria ahi jaise. So ami khan ke Isor laga presence te ba ami khan ke dur kuri thaka hoise koile toh, it's none other than our own disobedience. Ami khan kotha namania nimite. Ami khan kotha namani nijor nijor khushi khushi kuri ja nimite ami khan Isor logote ba dur hoi jai. Aro ketia Isor logote ba dur hoi jai, ami tu danger zone te ahi jai. Danger zone te. Because it creates a space. Isor aro ami khan laga majote ekta space banai di jai. Te, Isaiah te koise na, because of their iniquities. Te, takhan laga iniquities pa hi ami laga chehra takhan logote ba lukai jai koi. Iniquity yani pap, letra kam khan. Etu khan, aro etu pap letra kam tu ki ase? Disobedience. Isor pa nakuribi koa sob kuri etu ke koi jai. Etu karne ami khan majo, Isor aro ami khan laga majo te gap paida hoi jai, gap distance thaki jai. Aro etu distance thaki jai koile toh, moi koa nishina, when the Lord withdraws from you, the enemy will come closer to you. When the Lord get closer to you, the enemy will push far away. Hallelujah. Praise the Lord. So, disobedience is the root of all evil, koi kena aji moi janai di ase de, which we have to be really obedient. Hallelujah.